Sering dengar kucing mendengkur saat dielus? Jangan salah mengartikan ini. Kucing mendengkur saat dielus kepalanya seringkali dianggap sebagai tanda bahwa si meong tengah bahagia. Bisa jadi, suara dengkuran itu merupakan tanda ia sedang lapar, stres, atau sakit. Dengkuran melepaskan endorfin sehingga beberapa ilmuwan percaya suara itu merupakan bentuk kucing untuk menenangkan diri sendiri. Mendengkur sambil menikmati pelukan nyaman dari pemiliknya, dapat membantu menenangkan saraf mereka, bahkan bisa menyembuhkan rasa sakit. Sebuah studi dalam jurnal Current Biology menemukan, kucing mendengkur saat meminta makanan.